Dobry dzień, dzień dobry. Jeżdżę teraz w Seligenstadt. To jest takie stare miasto nad Menem. Założenie miasta to jest 800 rok. Już są tutaj jakieś, na przykład tu jest Gasthof zu drei Kronen, trzy korony. No, ta bazylika to jest bazylika świętego Martyniusa i najprawdopodobniej był tu kiedyś kasztel rzymski. Od tego momentu ciągnął się wodny mur Cesarstwa Rzymskiego, to co kiedyś wspominałem tam jak byłem w tych górach. I jest tu wieża, która na pewno ma podwaliny z 800 roku, czyli za Karola Wielkiego. Tam jest taki park i klasztor benedyktyński. A tam się dojeżdża do Menu i jest przeprawa promowa. Tutaj pokrótce widać, że dosyć fajna kultura, nie bawarska, ale heska jeszcze. Bawaria jest po drugiej stronie. No i co? I chcę wam powiedzieć, że teraz parę dni nie miałem nic. Nie wystawiłem, bo miałem Arbeitsunfall. A jak się ma Arbeitsunfall, to się siedzi w domu albo się leży w wyrze i się nie ruszono, bo jak doktor Kozali, także no nie powinno się. Teraz szukam fajnego kafeju. Mamy 9 stopni plus. Ludzie sobie łażą. No i mogę ino zaprosić, także co tu można chwilę. I chwilkę się jeszcze przejdziemy, będziemy gadać teraz. O, tu jest flaga Hesko. Czerwono-biało albo biało-czerwono, zależy jak się na to patrzy. I tam wam pokażę jeszcze jak jest ten cały men. A widać, że wszystkie domy są w stylu muru pruskiego zbudowane. To znaczy Fachwerkhäuser. Potężny klasztor. Ale może do kościółka wleza, chociaż dzisiaj byłem już w kościele. Zobaczymy. I tu chyba ktoś znajomy właśnie prowadzi Flammkuchen, czyli podpłomyki. No, teraz tu pizła jakoś godzina. Oka pizła. A tu właśnie chyba jest o tym kasztelu, że w roku 1000 po Chrystusie został zbudowany przez Cezarza Trajana. Właśnie o takim kształcie. Była też łaźnia, mają dokumenty, i do Mittelbergu, jak myślę tak ze 30 km, z 50 km była granica rzeczna, czyli Men stanowił granicę z Cesarstwem Rzymskim, Cesarstwa Rzymskiego do 260 roku. No i pewnie by jakiś kohorta była. No to tak by tutaj pozdrowić. O, i tam płynie barka właśnie. Apla. Czyli mamy Men i przepływu barka. No i trzeba by ten kafe jeszcze znaleźć, nie? Bez kafeju ani rusz. Niedziela, kafe i kuchen. Albo Mondkuchen. O, tu zawsze w lato łażę na lody. Jest taka ice deala.
Eiskaffee Main Tor. O, chyba pójdę na tą drugą stronę, a może nie. O, proszę bardzo. Teraz mamy i barka, i drugi trom, i ławka. No, z Panem Bogiem pozdrawiam, chowcie się.